Kier agradeci e gobierno, nos gobierno aki di Aruba door di nos Prome Ministro, Minister Mike Eman, Minister di Infrastructura Benny Sevinger, cu mi ta hopi contento pasobra nos soño tambe ta wordo realisa pa nos parokia aki, specialmente papiando riba nos misa, nos scolnan rond di misa, nos muchanan, henter pueblo di Santa Cruz y pueblo di Aruba henter lo beneficia den e desaroyo aki hopi importante. Asina nos mira cu desaroyo di pueblo, desaroyo di hende, no solamente di cosnan fisico, infrastructura, tur esey ta yuda pa nos tur goza loke Dios a duna nos. Asina nos ta bira mas miho ruman di otro, miho amigo di otro, miho cooperadornan cu otro. Esey ta hopi importante den nos bida pasobra pasobra nos no ta biba solamente pa grupo of algo asina of cierto señalnan di rasa, politico, etcetera. Ma nos tur ta ruman di otro na un manera di bisa. P'esei mi ta hopi contento cu por fin tambe despues di pedimentonan manera awor discusionnan nos ta realisa awo e desaroyo di e parokia aki. Ora bo ta wak e parokia di e parokia di Santa Cruz con nan mes riba nan mes ta haci un bon trabou. Ora bo drenta misa bo ta haya un spirito di gracia pasobra e misa ta bon cuida, bon manteni. Nan ta haci nan best cu loke nan por cu riba nan propio medio durante e misa y awe tambe nos ta wak cu danki na e financiamento di FDA pafo di e misa tambe ta bay haya un upgrade. E area cu nos ta bay traha riba dje ta duna servicio na Santana pero tambe na scolnan cu ta pabou di e trabou, un centro di estudio pastoral cu ta den skina, otro scol y pronto tambe e ta wordo interconecta cu e MFA nobo cu ta bay bin na Santa Cruz. Nos ta kinan na e plaza di e misa di Santa Cruz cu ta bay haya un upgrade. Nos ta comprende cu hopi hende ta pensa con esaki ta bay pasa. E Santana ta bay haya su accesibilidad di otro caminda. Nos ta traha pa crea, pa restaure bek, dreche. E scolnan tin mas cu un entrada, e centro pastoral tambe tin mas entrada. E scolnan tur esey pa haci pa e trabou por sigui. Hasta e misa tin entrada alternativa cu e trabou por continua. DW ta haciendo su best pa coordina tur cos y nos ta contento pa nos por bay man na obra y pueblo y muchanan tambe y comunidad di Aruba por haci uso di e facilidadnan nobo akinan na Santa Cruz.